ljudi, ja sam FNAF Gamer Girl i danas igramo jednu igru po imenu The Ghost Hunting. Mac. Aha. To open. Click to open. Aha. What the? Samo trenutak. Samo se ja ovdje. Čekajte, moram samo da resetiram. Ovdje ćemo spomenuti. Ovdje mi nema interneta sada, dobro. Ne radi. Evo vidite. Ne radi mi dobro, ja ću sad čekati da se to reloada, a vi slušajte ovaj. Ne, nije cilj. Čekat ću ja da se... Nestalo mi interneta i svega i ćao i pam. Tako da ćemo da crtu. Kakva nesramota. Znam. Evo ga internet. Vidite. Da. A ovo što sam crtala flauti, džem, ništa. Toncaju. Sad čekajmo. Danas igramo, sad da vidimo. Haa! Da mi čujem se. Ovo igramo sada The Horror nešto. The Horror Hadi.
toliko strava. Pa ja sam se uzela. Ovaj put ću se ovako staviti. Mogu staviti po sumeru, ja? Ja sad je staviti. Ja baš čast. Elevator, prijatelju moj. Elevator, mrzim te toliko. Zašto spam? Onako nas ne vidim. Samo trenujem. Vršim. Aha, šikrit. Ojojoj. Što ovo strašno jezivo. Koliko jezivo. Ne. Jedva da sam se spala. Oje! Prokletiće jedan! Zašto? Other games. Nightmare Fighters. Evo idemo. Što je ovo? Toliko jezivo. Aj opet. Ne želim to igrati. Znaš koliko sam smela da je Jeff the Killer. To je stvarno strašno. Ko to vrišti? Začuvaj me Bože. Ovo znači, toko, usrala sam se u gaće, znači počela da mi vrišti. To je baš jezivo. A još neki horor igre da vidimo, da čim inače tako straži na Roblox, morate skinuti neki onaj. Ovo da više nikad nisam igrala u mom životu. To je tako da se osjeća, ja sam, toliko sam se usrela. Ajde, poz.